DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Biyernes po ngunyan, Abril 10, 2026. Ini po ang Bareta alas 7. Asin sideline sa tuwing darakulang mga bareta ngunyan. Sa lado lokal. Kontratista kan road reblocking project sa Biga, Arimbay, Legazpi City Road Section. Nagagad ng extension para tapuson ang natatadang 100 metros na tinampo na nagpalyar na tapuson kang katapusan in Marso. 20 na doctors to the barrios pig-deploy kan DOH Bicol sa man iba-ibang lugar sa Kabicolan. Presyo ka mga bulong sa Bicol Region, padagos na pigmonitor kan DOH Bicol. Responsable sa pagraot sa imahe ni San Gregorio Magno sa St. Gregory the Great Cathedral, arestado na kan Legazpi PNP. Sa lado nasyonal, uring-uding ninkudita sa Kamara de Representantes sa Giraray na nagkusog. GMA isa sa lida kay House Speaker Bujidi. Philippine Coast Guard aircraft direktang pinaputukan in flares kan China sa Kalayaan. Distribusyon kan 8 bilyon pesos na lifeline para sa 42,000 na barangay ay pinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos. PNP bukas na akuon ang anuman na pagtuyaw sa implementasyon nin katanosan sa komunidad. Sa ibang nasyon, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nagpatani dahil sindumapondo sa pag-atake kontra sa Hezbollah. Baretang sports, dating boxing champion Manny Pacquiao nangapudan sa United Nations na tawanin prioridad ang sports na iyong anlyave sa katrangkilohan. Biyab po ang headline sa tuyang darakulang mga bareta ngunyan na Biyernes, Abril 10, 2026. Asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balon. Ako man po si Mardila Daingiba. Ngunyan sa detalles kan bareta niya to sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Naghagad ng extensyon ang kontratista kan road reblocking project sa Biga, Arimbay sa Legazpi City sa natatadang 100 metros na tinambo matapos na daini makompleto sa itinilaan na petsa sa katapusan kan Marso 2026. Siguro ini sa kumpirmasyon ni Legazpi City Mayor Isam Ismail sa entrevista kan DCGB News matapos na may paabot ang padagos nagrangay ka mga biyahero sa pinagdadarang kaulangan kan proyekto. Dagdag pa ni Ismail para mintras na binuksan ang tinambokan Simana Santa kung saan dahil man nahiling na problema sa bulos kong trapiko alagad kasi gararay na magkaor ng kontratista hinako kaining dahil matatapos ang proyekto kan katapusan in Marso asin piglalauman man nasa katapusan kan Abril dagos na ining makompleto asin mapabuksan sa publiko. Nailing naman po, possible po siya nga nakaaging Holy Week. Sabi niya sa kuya, Mayor, garoday ko kaya mahabol, pero the good news is, papadagos siya na po giraray, and last 100 meters na lang po siya. And nailing ta medyo strategic na, so nang sa iyang pag-concreting ko niya. Bako po pares kang dati na left and right, so passable na road, gaba-gaba tabi. Kaya mas slow down ko man giraray. Ang pahayag ni Legazpi City Mayor Isam Ismail sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. 20 Doctors to the Barrios o DTTBs ang ide-deploy kan Department of Health o DOH Bicol sa manibaybang lugar sa rehiyon Bicol tanganing makapagtaonin serbisyong medikal, lalo na sa mga hararayo as in disadvantaged areas. Sigon kay DOH Bicol Regional Director Dr. Rosa Maria Rimpilio, inina ni ka-43 na batch kan DTTBs na nakadesignar sa rehiyon. Masirbian mga ini bilang augmentation support sa mga rural health unit tanganing makapagtaonin serbisyo medikal
asin mag-asistir sa pag-implementar ng community-based health programs, unbinding deployed physicians, unformal na naipamidbid, asin na i-turn over sa mga idesignar na lokal na gobyerno kanlibon asin tiwi sa Albay, Jose Panganiban sa Camarines Norte, Bato, Buhi, Kanaman, Iriga City, Nabua, Pamplona asin Sipokot sa Camarines Sur, Bara sa Catanduanes, Kawayan, Monreal asin Uson asin Masbate, asin sa Bulusan, Castilla, Donsol, Irosin, Pilar, asin Preto Diaz sa Sorsogon. Sa iba natong barenta, pigmamonitor kan Department of Health Region 5 ang presyo kan mananlain na bulong sa riyon dahilan ka nagkapadagos na tensyon sa Medyo Oriente. Sigong kay DOH Bicol Pharmacist 3, Jelly Rio Noarino Sita, kasabay kan sa indang ispersos sa pagmonitor, epektibo man ang implementasyon kan maximum retail price, suggested retail prices in VAT exempt para masiguro na dai maapektaran ang presyo ka mga pangenot na bulong. Paliwanag ni Osita, na sa pagikan regulasyon, obligadong sumunod ang mga butika sa price range ka mga bulong mantang pwedeng patawanin padusa kung magkaigwanin violasyon sa man ka mga regulasyones kan Department of Trade and Industry as in Food and Drug Administration o FDA. Nasa kamot na kan Legazpi City PNP ang personang responsable sa pagdistroso sa imahe ni San Gregorio Magno sa laog kan St. Gregory the Great Cathedral sa Old Albay District, Legazpi City alas 7:45 nin pagkaaga kasuudma. Ini ang kinumpirmar ni Legazpi City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. sa DCGB News kung sa ina i-report ang insidente sa indang hepatura alas 9 nin pagkaaga sa parehong aldaw. Tulos ining pinagrespondihan kan pulisya, asin pinagkondusir ang backtracking sa CCTV footages. Sa tabang kan sarong testigo, positibo kaining pinag-identifikar ang suspect asin na-arestar kan mga autoridad. Sigun kay Tagtag ang suspect, nasa tamang edad alagad may pinagkakahampang na mental health condition. Nainot naman ining naimbuelto sa panraraot nin bihikulo sa syudad asin pagpasa sa sarong automated teller machine kan sarong bangko ngunya na aldaw. Dagdag pa kan opisyal, bako ini ang enot na beses na nadakop ang suspect dahilan ta ka nakalihis na bulan. Nadakop naman ini asin itinurn over sa pamilya kaini sa Bakakay Albay. Tanganing magpabulong, alaga dahil sa kakulangan sa pinansyal na kakayahan. Dai ini naipabulong asin sa giraray na nagbabalik sa syudad. Sa ikaduwa man na pagkakataon, pinagpaplanuhan i-turn over sa giraray kan pulisya ang suspect sa iyang pamilya. Mientras tanto tinawan linaw ni Daraga Vice Mayor Love Ruiz na daiman siya nag-uulang alagad maot niya sa nang mapakaray ani pinasaradong special cockfight ulutan sa Kagsawa Cockpit Arena kan Martes, Abril 7. Sa entrevista kan DCGB News, pinagpaliwanag ni Ruiz na nakaresibi ang sa iyang opisina ng reklamo asin aligasyon na daing magkakanigong permiso ang nasabing bulang bilang pag-aksyon sa concern. Ipinaabot tulos ni kan Vice Alcalde sa Daraga PNP kung saan nakumpirmar na daing autorisasyon na alis sa sangguniang bayan ang aktibidad. Tinawan doon ni Ruiz na dahi siya makontra sa bulang basta ini ang may magaganigong permiso asin uminagi sa tamang proseso. Sa atin lang po, isaayos po natin. Itama po natin, maybe yung nakasanayan po ninyo is nakasanayan lang. Pero hindi naman ibig sabihin na nakasanayan is tama na or pwede na. Itama po natin para kung ano po yung makukuha baga ng LGU dyan, then we can use it also para sa iba rin po na services na may bibigay pa po sa Daraga. Ang pahayag ni Daraga Vice Mayor Love Ruiz. Dead on arrival ang 23 anyos na motorcycle rider matapos na maimbuelto sa sarong aksidente sa kahalabaan kan Zone 7, Barangay San Isidro, Libmanan, Camarines Sur, kasuudma. Sigun sa inisyal na impormasyon, tulos na naisugod sa Libmanan District Hospital ang motorcycle driver. Alaga dahilan kan matinding danyos na sinapar sa aksidente, idinideklarar na ining dead on arrival kan mga doktor. Sa presente, nasa kustodya na kan Libmanan PNP ang bihikulong nakabanggaan kan biktima pati na ang driver kaini. Padagos man ang pinagigibong investigasyon kan mga otoridad, tanganing maaraman ang eksaktong kausa kan nasabing insidente.
35 green sea turtle hot slings ang binuwian kan Department of Environment and Natural Resources o DNR Bicol asin iba pa mga ahensya sa baybayon kan Tampad, Talisoy, Virac, Catanduanes kan nagaging aldaw. Sigon sa ahensya, ang hot slings na binuwian parte ka nagpapadagos na conservation initiatives na maawot na maprotiran asin masusteniran ang marine wildlife, particular na ang endangered sea turtle species sa pagsiguro kan sa inyong ligtas na pagbaberta sa sendang natural habitat. Ang nasabing green sea turtle, klasipikado bilang endangered species, irarom kan DNR Administrative Order number 219-09. Siniguro ni Albay Provincial Education Department Head Jeremy Cruz ang pagserbi sa Kapitolyo Probinsyal na may integridad asin passion siring kan sa iyang itinaong serbisyo sa Department of Education. Sigun kay Cruz, yaonan sa iyang puso sa pagserbi sa publiko siring sa serbisyong ipinagpapahiling ni Gobernador Noel Rosal na haloy niya ng idolo magpuon sa mga family affairs, birthdays, fiestas asin victory celebrations. Tinaawan doon ni Cruz na parehoan sa indang misyon iyoan mataawanin marhay na serbisyo an mga albayanos. Katakod kay ni padagos an pag-inguwa kan opisyal, na padagos an marhay na dalagan kan mga programa asin proyekto sa irarom kan Provincial Education Department sa probinsya kan Albay. Sa iba pa niya itong baretang lokal, tinawanin doon ni Sorsogon Governor Edwin Boboy Hamor na bawal na ang operasyon ng tupada sa probinsya kan Sorsogon. Ini matapos na tawan direktiba ni Hamor ang kinsing Chief of Police kan Sorsogon PNP na tuldukan na ang operasyon kan tupada. Enot kini pigli na umaan kan gobernador na ang bulang posibleng gibuhon sana sa mga litimong bulangan kada Sabado asin Domingo. Pigpapatanidan man ni Amor ang pinagpapautob niya na one-strike policy sa mga ipatura kang pulisya na mapalya na sunodon ang sa iyang direktiba. Bagatugang yan po ang primerong parte sa tuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa sin kamugtagang kampanahon, makalis labang po kayo. DZGB Bareta alas 7. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na base at galing ng The Horsetail Extract. Pampaganda ng buhok. Green tea. Pampababa ng blood pressure. Ashitaba for good digestion. Turmeric at iba pa. Sugar-free. Stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Sa bareta nga to sa lado nasyonal, sa giraray na naging matanog ang kudita sa Kamara de Representantes matapos mabulgar ang bigsasabing pag-uron ni na dating Presidente asin ngunyan Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo asin Vice Presidente Sara Duterte. Base sa impormasyon, pigbusol ni Duterte si Arroyo na si giraray panginutan ang Kamara de Representantes kaya nagkakaigwana ng recruitment efforts sa Kamara para palayapon sa pwesto si House Speaker Faustino Buji D. III para maagaw ang liderato ni D. Kaipuhan na 160 kongresista paitaas ang dapat na ma-recruit kamang Metro Manila sin Mindanao Solon alaga day puman uminabot sa 30 nagpahayag ng suporta sa pigaplanong kudita. Si GMA enot nang naging speaker kan Hunyo 2018 matapos ang matalyumpong pagkabatalsik kay dating House Speaker Pantalyon Bebot Alvarez karon sain matanog na tinabangang aligado siya ni Duterte kanini mayor pa sa Nacan, Davao City. Alagad duda si Caloocan City Representative Edgar Erice na matalyumpuan kudita kontra kay D sagkod na naghahalat nin biyaya ang kadaklan sa mga kongresista kung sain sulumenteng si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sanaan makakaotob. Apera kay ni, wala ning problema ang kadaklan sa mga kongresista sa liderato ni D na miyembro kang Partido Federal kang Pilipinas kung sain iguang 40 miyembro sa Kamara na sangunyan. Paglinaw pa ni Erice na maski magsalita ng liderato sa Kamara mantinido pa magiraray siyang nasa minoriya bilang miyembro kang Liberal Party o LP. Direktang pinaputukan in flares kan mga puwersa kan China ang Philippine Coast Guard o PCG Caravan Aircraft mantang nagkukondukta nin Maritime Domain Awareness Flight sa Kalayaan Island Group kasuudmang hapon. Sigon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea Rear Admiral J. Tariela na nangyari ang insidente sa parte kan Panganiban Reef asin Zamora Reefs mantang matrangkilong nagkukondukta nin operasyon ang aircraft tanganing bantayan ang maritime activities asin masiguro ang kaligtasan kan katubigan kan nasyon. Dagdag pa niya, nagpadaraman ang mga puwersa kan China kan radio transmission kung saan pigaklamar ang indisputable sovereignty sa mga nasabing lugar na nagtuturo sa saindang illegal na reclaimed as in military o militarized bases sa West Philippine Sea. Mientras tanto, bilang kasimbagan sa epekto kang krisis sa Medio Oriente, pinag-orden ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang marikas na distribusyon kan 8 bilyones pesos na fondo para sa 42,000 na barangay sa bilog ng nasyon. Kababutan kang programang ini, napakusugon ang mga lokal na gobyerno asin magserbing kausyon sa tahaw ka mga hagyat na pang-ekonomiya. Según kay Executive Secretary Ralph Recto na nasabing programa, inapod na bawat barangay makikinabang o BBM sila yung piglansar kan Marso 24. Sa aram kay ni, kada barangay makakaresibin ng 200,000 pesos o 200,000 na nagkatagama para sa mga proyektong pang-edukasyon, pang-sosyudad asin pang-kabuhayan. Primerong batch ka nagresibin ng BBM grant, iyo ang 5,000 na barangay, kay banan ang mga pinakauring nagresibi, ang mga barangay sa Pilar, Bataan, kan Abril 9, na naging testigo mismo ang presidente. Pwedeng gastuson ang kabanga kan 200,000 pesos sa mga proyektong nakalista sa menu sa power generators para magtaon ng kuryente sa health centers at evacuation centers kada bes may kalamidad. Direktang itatao ang suporta sa mga barangay. Mantang direktiba man kang presidente, napakusugon sinda dahil ang mga frontliners na ini ang pinakangarani sa tao, sinda ang primerong nakakahiling kang problema asin sinda man ang dapat na may kakayahan na umaksyon tulos sigumpa kay Recto. Mientras na natatadang kabanga o 100,000 pesos dapat itagama sa finisher program para sa mga college senior para dahil maatraso o mapurnada ang sinang paggraduar dahil sa epekto kang krisis sa Medio Oriente. Tanganing maparikas asin maging matanos ang pagluwas kan pondo, nagkoordinar na ang Office of the President sa Liga ng mga Barangay para tiripunon ang mga benepisyaryo asin bantayan ang paggamit kan pondo. Babantayan man kan Department of the Interior and Local Government o DILG ang implementasyon asin sisiguraduhon sa pagikan sa indang mga opisina ng paggamit kan pondo susugma sa mga regulasyones sa budget, accounting asin audit. Sigon kay Recto na dapat matapos ang distribusyon kan pondo sa mga barangay bago ang Hunyo 2026 asin magamit ang kabos na pondo bago matapos ang taon.
Handang akuon kan Philippine National Police o PNP an anuman na pagtikno sa pagpautob ninda kan ligtas at payapang komunidad kan Department of the Interior and Local Government. Sigon kay PNP Chief Police General Jose Meliencio Nartates Jr., ang tagapagtaram kan PNP na normal sana sa kada komunidad ang magreklamo kapag magpautob nin paghigpit ang mga otoridad. Inabisuhan kay niyan publiko na kapag may negatibo sinda o anuman na pagkakasala, pwede nindang iniiapod sa 911. Magigirumduman na igwang sobra 24,000 na mga pagsuhay na an sa indang nadakop. Kadaklan sa mga pagsuhay iyo ang pag-inom sa gilid kan tinampo. Sa dagdag atong baretang nasyonal, ipinahayag ang Philippine Exporters Confederation Incorporated o PhilExport na welcome sa inda ang sa giraray na pagbukas kan Strait of Hormuz kasunod kan tigil puto kan o ceasefire sa pagultanan kan United States at Iran, pero tinawanin doon na paramentas na ginawa man sa naini. Sa sarumpayag kan Webes sinabi kan PhilExport na anduwang simanang pagbukas na kakatabang sa isyu sa supply chain asin sa nag-itaas na gabos na o gastos sa kargamento na nakaapekto sa pangkinabang ng merkado. Nagdaong man ini sa mga exporter as in importer sa Pilipinas kan halipot alagad importanteng pagkakataon para ariglaron ang logistics schedules, maklear ang backlog as in mapugulan ang kadagdagan na pag-itaas kang gastos. Inang sinabi ni PhilExport President Sergio Ortiz Luis Jr. Sigon sa PhilExport President, maski alipot ang pagka-aresto o pagka-atraso sa strait, pwedeng magdaranin precautionary adjustments sa mga shipping line kay banan ang route diversions as in rate surcharges na nagitaas ng gastos sa logistics para sa mga negosyo sa nasyon. Apisar ka nakatabang ang duwang simanang pagbukas, mantinidong paburo bagong presyo kang petrolyo as in insurance para sa mga bagong nag-aabar kung nag-aagi sa high-risk areas. Dahil ang digdi, hinagad ni Ortiz Luis, mga economic managers kang gobyerno na magpotob ng tulos na lakdang talaning mabawasan ang epekto sa mga exporter as in ekonomiya kaibana na matinding pagsubaybay sa presyo ng petrolyo, pagkataon ng suporta sa mga apektadong sektor as in pinakusog na koordinasyon sa mga international partners para masiguro ang padagos na bulos kan komersyo sa nasyon. Nangapudan si House Assistant Majority Leader asin Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adyong na insulong kan Pilipinas ang government-to-government o G2G fuel agreements tanganing mabawasan ang dagdag gastos sa importasyon nin petrolyo. Ipinaliwanag ni Adyong na ang presenteng sistema kanasyon nagaagi pa sa mas komplikadong proseso. Ang nasabing proseso iyo ang gikan sa pagbakal nin crude oil sa Gulf States, pagdara kaini sa ibang nasyon arog kan South Korea asin Singapore para i-refine bago pa ini makaabot sa Pilipinas. Sigon kay Adyong, nagre-resulta ini sa mas halangkaw na presyo dahil sa dugang na bayadan, arog kan importation cost, refinery fees, asin pigapod na premium. Dagdag pa niya na limitado man ang kapasidad ganasyon pag-abot sa refining dahil saro sana ang pangenot na refinery facility sa Bataan. Sinabi niyang pirming pigienot na matauwanin supply ang darakulang nasyon arog kan China, mantang natatadang refined oil ang napapaduman sa Pilipinas asin iba pang mas saradit na merkado. Dahilan digdi, pigrekomendar niya na arugon ang pigigibo kan Indonesia asin Thailand na direktang nakikipagkasundo sa ibang gobyerno tanganing magbakal nin refined oil imbis na crude oil. Sinabi ni Adyong na sa paagi kan G2G deals, pwedeng maiwasan ang doble gastos asin mapababa ang presyo kan petrolyo para sa mga Pilipino. Para po sa satuyang bareta sa ibang nasyon asin sa lado ng Karawati Sports, sa linya si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nagpatanid si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na padagos ang saindang pag-atake sa Hezbollah sagkod sa kinakaipuhan. Ang nasabing pahayag kasunod kan ceasefire agreement entre kan Estados Unidos asin Iran. Enot ang sinabi kay ni na dai kaibahan sa ceasefire ang Lebanon. Alagad sinabi kan Iran na padagos ang pag-atake kan Israel sa Iran. Sa giraray na tinawarin doon kay ni na si Isay man na maatake sa sibilyan kan Israel dahil sinda maduwang isip na magbalos.
Sa Ladocan Karawato Sports, nangapudan si dating boxing champion Manny Pacquiao sa mga leader ka nasyon na tawanin pagkakataon ng mga aki para magkaigwanin magayon na futuro. Sa iyang pagtaram sa United Nations Sports for Peace and Development, leveraging sports for youth empowerment and prevention of violent extremisms, tinauan nin importansya kay ni ang sports sarong tulay pasiring sa katuninungan. Importante na muldihon ngunyan pasanaan mga aki sa sports, lalo na ngunyan na nahampang sa maniba-ibang krisis ang nasyon. Ipigiras kay ni ang sports ang nagtabang sa iya para magkaigwan ni disiplina asin pag-asa. Dagdag pa kay ni ang mga aki, mahalagang matawan ni suporta asin giya para sa magayon na futuro. Iyan ang detalyes kan bareta sa lado kanibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Thank you, Nicole. Para po sa tuyang kamugtagang kampanaw, nasa linya man si Sir Melvin Almuela, ang mag-asa do Este Regional Forecasting Center, Legazpi. Sir Melvin, good morning. Please come in. Diyos maray na pagkaldaw po sa mga taga-DCGP. Asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGP. Sa kanya na April G's 2026, sa aldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ridge kang high pressure area ang nakaka-apekto sa may norte asin sa sentro kang Luzon. Mantang kasumagong alas 3 kang madaling araw. Ang tropical cyclone na nasa luwas ng Philippine Area of Responsibility ay naging isa ng tropical storm at may international name na Sinlaco at Pigakar kulong nasa distansyang 2,725 km sirangan kang northeastern Mindanao sa coordinates na 8.4 degrees north, 151.1 degrees east. Taglayang pusog na paros na abot sa 65 km per hour asin pagbugsugang paros na abot sa 80 km per hour. Mantang naghihiro man pasiring sulnopan sa regas na 10 km per hour. Ang naturang bagyo ay may posibilidad pa rin na maaaring maglaw sa Philippine Area of Responsibility sa masunod na semana. Pagamat man medyo nagbaba po yung probability nito na papasok sa PAR, as in mababa man po ang probability na ito po ay maka-apekto sa anumang parte kang sa tuyang kadagaan. Mantang digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang panganoron sagkod sa panganoron na kalangitan na may mga kulong-kulong mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol. Dulot kang mga localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkod moderato na sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura pila umang poon 26 sagkod 32 grados sentigrado. Mantang hang heat index ta sa ngunyan na aldaw ay pwede pong mag-abot ng 39 degrees Celsius. Mantang ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:36 ng pagkaga asin masulnop at yan alas 5:57 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halili sa DOST Gasa Ligas. Thank you very much, Sir Melvin. Mga tukang yan na pang kabilugan ka sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipan na sin kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Sa pangarang ka mga nakasabay nga ito, nakaibanan sa pagsurat kan mga bareta. Nicole Ann Gloriani and Jenny Balyaran. Lado Technical, kasabay nga ito si Ronald Baldo. DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. At sino bang nandiyan natin? Si Jazim Ariola. And then siyempre sa pangarang po ka Mega Force Patrol, hello kay Kuya Ramir Calleja nakantabay. Jenny Stola, good morning. And good morning daw po kay Engineer Karen, Director Engineer Karen Sarsa Stola. Keep up the good work. And then si good morning kay Mark Ostonal, dyan po sa Ostonal family sa Bitano. Good morning po sa mga nag-antabay man sa Malilipot. Kay Bing Ben Bores, good morning. Garo nag-birthday si Bing mo niya. Kasumapon. And then siyempre, good morning man kay Councilor Alan Ranyola. Happy birthday po. Good morning kay partner King Rinaldo dyan po sa Bangkiruhan. Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. Siring man si Gerald Aranya dyan po sa LA Drive, Lugon, Legazpi City with Ate Sally. Asin sa kapos po nakatune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa EM Band. Asin sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balol. At po si Mardila Daing Ibang. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Hello sa Bats 80
kan Santo Domingo Barangay High School. Salamaton sa pag-iribanan kasunma. Hanggang sa masunod na taon. Tendo ka, boss. Bye-bye! Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kaini. The right hydration matters. To perform. To win. To rise above challenges. Top athletes like EJ Obiena, Bella Belen, and Dwight Ramos choose Summit Natural Drinking Water.